za još života. Ja sam čekao 64 godine, a moj otac i moja majka isto 85 godine i baba i deda 90 godine, znači 300 godine. Gdje god dođem s ovim djetom, svojim naprim problem, ima 120 kila, igra se sa onim noćnim djetom. A haj vamo, jebo sestru maternu. Tata, nisam ja kriv, on je mene gurno. Jebo Hatidžu maternu, haj vamo. Opet ćeš ovu sirot kažnjavat. Šta vas je nasadlo? Ko Kineza? Ko Kineza? Ima vas više nek šence. Jebem ti mater. Sjevo, sjevo, štrče bijelo joj. Ej, dobro još držim se, sve ljulja se, ruši se. Ti nećeš to vidjeti, da me oboriš, neće ti uspjet. I will look for you. I will find you. And I will